Князевъёслэн трос нылпиё семьязы Шолок гуртын улэ. Кузёез Павел Мичурин нимо возёсын тракторист-машинист луыса 10 ар ужа ни. Нош кузпалыз Анастасия Быдыпи школаен завхоз. Нимаз коркан улыны Павеллэн егит дырысен малпанэз. Таӵе йыг-йыг юрт пуктыны быгатӥзы «Устойчивое развитие сельских территорий» программалы луыса. 800 сюрслэсь трос уксё висъязы соослы. Нош кылем арын Анастасия соцконтрактъя коньдон басьтӥз. Таиз уксёзы пудо гид пуктыны мынӥз. Коркаме пуктэм бере, сэре марым. Потӥз на программа соцконтракт. Сое ми кузпалын люкамы документъёс, коньдонзэ кема но ӧм вите, вуиз карточкае, соин мон басьтӥ. Сруб басьтӥ, профнастилэ кошкиз. Отӥзэ ачим ни. Кӧня мар зокмы, ачиз пуктӥ ни. Выль гидэз лыктэм куноос учкизы, эскеризы, егит семьялы ӵектонэн вазиськизы азьпалан удыссэс паськытатыны. У нас есть агростартап. Агростартап — это первая ступень, вторая ступень — это семейная ферма, и вполне себе возможно, что когда-то это будет ваш бизнес. Нош Пӧбъя гуртын Элькун тӧро школае пыраз. Гуртын физкультураез но спортэз азинтон программая татын туэ спортзалзэс выльдӥзы. Шыръям коньдонлы инвентарь басьтӥзы на, собере ас коньдонзылы волейболэн шудыны кырӧн площадка дасязы. Спортъя школаын дышетскисьёслэн бадӟымесь азинсконъёссы. Кылем арын ёрос спартакиадаын нырысетӥ инты басьтӥзы. Волейболистъёссы нош ёросысь огазеям командае пыро. Школа тунсыко но аспӧртэм мукетыныз но: татын кыкетӥ арзэ агрокласс ужа. Пиналъёс школа участоказы ужало, юрттӥсько интыысь возёссылы. Мон малпасько, что если одӥг-кык адями быдтозы или сельхозтехникум, или высшее учебное заведение, и обратно лыктозы аслам хозяйствое Орловское, это луоз ни ӟеч, потому что ужаны калык ичи колхозын. Гурт возёс удыс, тазалыкез утён но дышетон — балезиноослэн та удысъёсъя кылдэм юанъёссылы валэктон сётӥз Александр Бречалов. Но туннэ ёросын лэчыт югдур ву сётон гумыосын. Изношенность сетей такова, что уже практически ремонтировать нечего, поэтому мы прорабатываем с Минстроем проект на практически новую систему водоснабжения посёлка. И это тоже примерно 400-420 миллионов рублей. Так что совокупно в ближайшие 3-4 года нам предстоит изыскать возможности на миллиард двести, миллиард триста. Со сяна, вуоно арын рос-прос тупатъялозы ёрос эмъяськонниез. Со понна ватсаса 90 миллион манет пала уксё висъяно луоз. Борис Петров, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Самая сильная команда и самая сплочённая, и депутаты.